Make your move cu Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional cu aspiracion pa bay di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta cla pa inverti den un curso local of bay un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 3 di juli, ami ta Jenny Dirks. Y ami ta Angie Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularan di awe. Supleterre begroting den Parlamento y pa cu esaki ta tin un reunion di coalicion pa contesta cualkier pregunta cu tabata tin en cuanto e presupuesto. Ademas, actualmente e departamento di Meteo Aruba ta sin un dirigente pa motibo cu e director cu ta maneha departamento su contract a termina. Ta mirando pa resolve e situacion aki rapido pa asina Aruba por cumpli cu tur e normanan internacional. Tambe hoben di dieseis aña ta e miho graduado di vwo. Gobierno di Aruba a honra e hoben cu un reconocimento pa su trabou. Y den internacional, mientras cu Hulanda ta experienciando un ola di calor pa 5 dia consecutivo, na Argentina un ola di frio extremo ta azotando varios ciudad na e pais. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Djawièrnè awor den Parlamento di Aruba lo trata e supletoire begroting y pa cu esaki coalicion ta tin un reunion na bestuurskantoor djaranson ultimo pa contesta cualkier pregunta cu ta tin encuanto e presupuesto. Minister Arthur Dowers na salida di Cocolishi a indica lo siguiente encuanto e reunion aki. Supletoire begroting ku tin wòrdu tratá djobièrnè awor. Anto dor ku tin asina poko tempu, nos a haña oportunidat pa duna sèrto splikashonnan, ta sèrto preguntanan wòrdu hasi. I mi ta kere un kos hopi importante pa realisá ta ku e situashon ku Partido mep a laga e pais den dje hopi difísil i dor di esei no tur informashon a yega i ta yegando Statenleden. Tin kosnan ku nos mes ta buskando ainda. I Partido mep tin mi bisa otro ku mal ehèmpel, pasobra nan ta hasi sèrto preguntanan na gobièrnu awor aki nan siendo ku Nan mes a krea sierto problemanan, nan mes a laga sierto kosnan, ya, bo por bisa sin atendé kuné. E ora ku bo ta hasi pregunta na gobièrnu over di konan ku bo mes a krea i laga. Esei ta un. Numero dos, nos tin henter e problema ku e parti di e kompanianan di utilidat. Un preokupashon hopi grandi serka nos miembronan di parlamento. Nan ta pidiendo informashon. Mi mes awor aki nan ku nos a logra di nombra otro personanan den e board di utilities, pasobra boso sa ta tin un persona nombrá dor di partido mep einan. Awor aki nan nos tin otro persona nombrá, anto dor di esei nos ta kuminsá haña informashonnan poko poko. I loke mi por bisa pueblo ta, por ehèmpel, ku nos ta purba di para i mitigá sierto risiko pa e komunidat. Bo sa ku un dado momento nan a krea dus e boardnan nobo i a disidí ku lo bin ku un ovo pa kada hende ku bin den e bestuur. Anto ku si akaso ku bin un gobièrnu nobo òf bin un pensamentu diferente pa loke ta trata e maneho di e kompanianan aki, ku si lo bo pidi nan pa bandoná nan posishon, ku lo bo tin ku paga nan un suma astronómiko di plaka. Un kos ku nunka ántes a pasa den historia di pais Aruba. Semper ta asina ei ku e funshonnan aki ta ta wòrdu nombrá dor di gobièrnu i semper tambe tur hende a respetá ku bo sa oke si mi wòrdu nombrá dor di un partido polítiko na momento ku e gobièrnu kambia mi ta pone mi posishon na disposishon di gobièrnu. Awor akinan bo keda un situashon kaminda ku hende aki ta haña ku ta nan ta doño di e kompanianan, anto ku mester paga nan miyon, miyones si bo pidi nan pa bai. Awor mi ta puntra mi mes si abo ta bisa pa drenta un kompania di utilidat di un pais pa sirbi bo pais, kon por ta posibel ku bo ke claim kandidat di sèn na momento ku bo no ta sirbiendo e pais, momento ku bo ta bai. Nos a mira asta ku tin hende ku tin kontraktnan òf ku ta den e board, pero nan mes tambe tin kontrakt ku e kompania. Anto ora ku bista den di kishoná nos ta haña kontraktnan aki, nos no ta haña ku ta nesesario. Bou di sirkunstansianan aki nos mester hasi análisis mas profundo pa mira si ta bèrdat e kontraktnan ku boso a sera ta na bienestar di e kompania ku nos ta para nan, nan ta manda kobra komo miyones na e kompanianan i e nan ke regla di tal forma ku si akaso bo tin un di e kompanianan bisa yu di utilities, si un di e kompanianan ei bo para bo saka un hende por ehèmpel for di e board òf bo disidí para un kontrakt ku nan por no claim solamente na e kompania ei, si e kompania lo bai fayit mes ku awor lanta nan ta Nan ta keda ke derecho pa bai kobrele na utilities. Ke men e pueblo su awa tin ku subi, su koriente mester subi pasobra mester paga amigonan di Evelyn Cruz i e otro di e gangsternan, mester paga nan pa kosnan ku nan no a hasi i ni ta bai hasi tambe pa e pueblo. Departamento di Meteo Aruba actualmente ta sin director, mirando cu su e director anterior su contracto a finalisa. Nos di Telenoticia hiba un entrevista cu Minister di Labor señor Wendrick Cicilia, caminda ta elabora mas riba e posicion di director di Departamento di Meteo, como tambe kico ta e siguiente paso. No, sigur nos a conduci den prome dianan di nos gobernacion, nos a asumi responsabilidad, nos a conduci un bishita na Meteorologische Dienst di Aruba. Esaki ta un departamento, un instituto vital pa e corazon di nos economia cu ta turismo. Nos por a identifica diferente retonan interno, operacional, pero tambe cu aspecto di personal y operacional cu merece atencion y tin nos atencion. Nos ta Den momentonan aki hibando diskushon ariba kual ta e mihó manera stratégikamente pa aserká tur e retonan aki. Un di e retonan latente den momentonan aki ta kontinuidat di e kontrakt di e aktual direktor di Meteorologische Dienst. Esaki ta den e proseso pa bai Ministerraad pa asina bo por kumpli tambe ku e normanan internashonal. Nos a mira tambe ku e sitio unda ku Meteorologische Dienst ta situá na e momentonan aki tin reto kuné. Pa ku esaki tambe nos tin diferente pensamentonan kon pa mehorá e aspekto operashonal, pero tambe kon pa mehorá e aspekto tambe di e instrumentonan nesesario, a perkurá ku tin invershon nesesario pa nos tin un instituto di meteorologische dienst ku ta funshoná profeshonalmente, optimalmente. Nos ya kaba a enviá diferente dokumentonan por tratá den Ministerat. Tambe tin un di dos meteorolog ku a kondusí su estudionan den eksterior. Esaki tin algun retonan pa wòrdu rekonosí. Esaki tin nos atenshon. Nos a manda pidi konseho tambe na DPS i tambe na DRA pa ku esaki, pasobra si bo mira e kantidat di personal ku e normanan internashonal ta eksigí i lokual ku nos tin den momentunan aki na nos departamento tin un diskrepansia grandi i e ta importante pasobra esaki ta eksponé Aruba tambe na diferente Procesonan di supervision, Aruba mester word regularmente geaudit pa cumplimiento cu aspectonan di seguridad di aviacion y nos tin cu garantisa cu esakinan ta wordo regla pa nos por sigui cumpli cu e auditnan aki, pa nos por sigui score positivo pa cu e auditnan aki, pa nos mantene tambe nos creditacion, pa nos mantene nos mes tambe den cumplimiento cu normanan internacional y pa cu esaki nos ta tumando pasonan concreto. Mensahe pa komuniká pa nos komunidat ku ta trese trankilidat tambe ku e departamento aki na e momentonan aki ku e rekursonan limitá ku tin. Nos por bisa tambe ku ta e departamento ku a wòrdu neglishá tambe den shete aña di gobernashon. Bo no a mira ningun tipo di invershon, ningun tipo di interes pa un instituto asina vital pa por tin i kumpli ku normanan internashonal. Nos di nos banda ya kaba ta inisiá diferente estudionan, diferente evaluashonnan kon strategikamente nos por bai perkurá huntu involukrando Triple A, involukrando ansa wak nos por bini ku un plan konkreto di strategia pa elevá i mehorá lokual ke ta e operashon di servisio di meteorologise di isla. Resientemente Prome Minister Mike Eman a risibi hoben Winston de Greef na su oficina. Winston di apenas dieseis aña a sali e miho graduado di vwo cu dos tin riba su lista, algun negen y acht. Durante e encuentro e mandatario a duna Winston un plakat di reconocimento pa su dedicacion inmenso na su estudio. Siguientemente Winston lo biaha pa Merca caminda lo participa na un Math Camp y despues sigui na Hulanda na unda e lo haci un double bachelor den Technische Wiskunde y Technische Natuurkunde na TU Delft. Prome Minister Eman ta desea Winston tur clase di exito cu su estudio. Awe en berdad el a ta un momento cu ta duna bo hopi alegria den bo corazon pasobra nos inversion semper ta den nos hobennan, den nos muchanan y ora por mira con exitoso nan por ta, ora cu nan duna di nan parti tambe e dedicacion, e atencion na formacion y educacion. E ta pone un ehèmpel bunita i esei den kaso di Winston de Greef, mucha hòmber di dieseis aña, ku ta e mihó graduado di Kolegio Arubano. Den mi periodo anterior komo Prome Minister mi a introdusí e kustumber ku e mihó graduado di Kolegio Arubano VWO ta invit'é pa bin un rato pa hiba un kombersashon, solamente pa e persona pero tambe pa e ehèmpel ku e ta pone i e stimulo ku e ta duna na otronan tambe pa aspirá éksito den edukashon. I tin hóbennan asina ku dedikashon manera Winston ku por sierto tin tambe sirkunstansianan un poko difísil, un mama un poko malo i tur esaki naturalmente tin efekto riba bo estudio i tòg bo ta logra di alkansá di ta e mihor studiante di vwo ku ta un estudio sigur hopi pisá. Anto e ora ei mas motibu pa dun'é mérito i honor, lokual awe nos ta dun'é aki den despacho na Cocolish. Hallo, ik ben Winston de Greef, ik ben 16 jaar oud. Ik ben uitgenodigd door meneer Mike Eman, die heeft voor mij een mooi cadeautje geregeld. Om te erkennen dat ik ook dit schooljaar zo goed heb afgerond. Ik ga eerst naar Amerika, daar ga ik 5 weken lang een wiskundekamp doen. Nou, 4 weken lang. Ik mis helaas de eerste week. En daarna ga ik door naar Nederland om daar in TU Delft 2 bachelors te gaan doen tegelijkertijd. Ik ga een bachelor technische wiskunde doen en een bachelor technische natuurkunde. Daarna ga ik mijn masters doen. Misschien ook dubbel, misschien maar één van de 2. En daarna weet ik het nog niet zeker. Ik weet dat wiskunde heel veel hele brede toepassingen hebben. Bij TU Delft ligt er ook een nadruk op modelleren. Dus misschien dat ik daar iets mee ga doen. Ja, ik, je, je moet hard, je, als je hard werkt, dan lukt het. Dat is gewoon, ik heb veel mijn best gedaan. Ik vind Aruba heel mooi. Ik weet, ik ga het heel erg missen. Ik zou het heel fijn vinden om na mijn studie in Aruba te kunnen wonen. Maar ja, de toekomst is troebel. Hoe mijn leven over 5 jaar eruit ziet, dat weet ik echt niet. Maar ik zou het wel mooi vinden om hier te kunnen wonen. I awe den oranan di mainta Stichting Hunto, Bureau City Inspector i Polis a atendé un akshon den un área den Dakota, despues ku vários keho a drenta di bisiñanan ku tin un adikto ambulante ta biba riba un tereno privá ku ta bashí. Tur e instansianan hasi tur loke ta posibel pa saka e persona aki for di e situashon fastioso aki, pa asina por hib'é un biaha mas pa rehabilitá. E ta un cliente en principio conoci pa nos na Meizard, un persona cu awor a saca for di caminda cu e tata biba, dus el a tuma e luga aki como su luga manera bo sa por a wak. Dus nos a haya yamada di city inspector anto era wak si nos por a yuda y ora cu nos a yega inderdaad ta un cliente cu ta bekend pa nos. E parti moeilijk tin ora oke bo ta ofrece diferente opcionnan pero e cliente no kier pero toch el a dicidi di bay cu nos, dus awor ki nan nos a bay hib'e na mesa porque por baña, come y e ora pa nos por wak unda nos lo por plaza e ora. Mi a comprende e tereno, e don e tereno awor a bendi, dus ya, e tin derecho di rosa su tereno, dus nos ta purbando si pa por busca su bay, si tin algun cosnan cu e por haci uso di nan, nos ta bay purba tambe di contacto su famianan pa wak e ora tambe pon nan lo por, pasobra e tin famia, dus con lo por yuda e ora pa e pertenencianan cu e tin akinan. E momento cu bo ta bay lanta un persona, bo ta bay tin mester a nos no por yega haci el riba nos mes, dus bo ta bay tin mester di cooperacion tanto di KPA, City Inspector y otro instancianan por ta tambe pa por yuda e persona. A nos so no por yega y bay bemiddel sin e ban bisa e proteccion y e respaldo di otro instancianan. Ta asina ku nos ta aki na Dakota awe, patras di Dakota, Pacifico na Dakota, bèrdat dor di meldingnan ku nos a haya. Hopi melding, tin un tata tin un, kon nan bisa? Un persona ambulante, bo bisa chòler, ku nan ta yama nan, ku ta biba aki bou nan, anto e tin su outo, e tin ful su biba aki bou nan, manera ta bisa, e tin basta tempu kaba ta biba. Anto awoki nos ta konhuntamente ku Stichting Huntu, Ku KPA, awor ki nos a kaba na bai ke mener pa buska un lugá p'e, pero blijkbaar ku el a nenga. El a nan a ofresé dos kaminda pa pa nan pa nan hink'el, pero el a nenga. Pero nan a bai kuné tanten si. I nos ta bezig ta hasiendo limpi, manera bo ta mira aki trasnan, e plugnan di Bureau Satisfactory ta hasiendo limpi. I nos ta buskando un solushon p'e kaso aki, ku ta lamentabel, ku ta ya alargá pa vários luna kaba. E tereno ta eigendom. El a wòrdu el a wòrdu bendí parsialmente. E ta un tereno bastante grandi, vários hèktar di tereno, pero e pida aki ku nos ta riba dje a wòrdu bendí, anto e doño kier. Dor di esei tambe e kehonan a drenta ku e doño tambe a mèld, anto e ora ku nos mester a bin bin yuda pa saka e menera aki for di for di e perseel aki. Personalmente mi no ta kere ta perso e meneer aki so ta ta tira tur e sushinan ke men nan ta probecha ke meneer aki ta kibou y mi ta kere mas hende ta tira tur e sushinan kinan paso ta tin wasmashin, korchon, tur loke ta kosnan di kas ke men korekto frishider ku tur e kos paso mi mi ta duda hopi ke meneer aki e no tin ni e no tin ni kas ke men mi ta duda ku e por tin frishider, stoof ku tur e kos. Mientrastanto, Stichting Hunto a logra haña un lugar pa e persona biba mientrastanto como tambe a yuda pa transporta e auto cu ta propiedad di e persona aki pa caminda cu e ta bay keda y asina sigui e programa di rehabilitacion. Y ora nos bolbe Andy Cruz ta reacciona riba e decision di huez caminda el a perde su caso contra di Ernst and Young relaciona cu caso di Loto pa Deporte. Tambe kico abo lo haci si bo gana e loto miyonario di Mini Mega Mega Plus mayan? Nos tin algun reaccion di e comunidad, asina nos bolbe di e corte comercial. Pay.away Pay.away More than just payments Pay.away Recharge your phone Pay.away Hey, hey, shop online anytime you want Easy Fuel your car anytime you want Pay.away Pay your bills with Pay.away Skip lines at the hottest events yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away, Pay dot away, say Pay, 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 Pay dot away, Pay dot away. Download Pay dot away to experience it for yourself. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Parlamentario Mozanin Wever ta cuestiona e proceso di evaluacion di e Landsverordening Algemene Pensioen despues cu a drenta na vigor prome di januari 2012. Parlamentario Wever ta elabora mas ariba e topico aki. Desde 2012 e ley aki ta ta efectua den nos comunidad of den nos sector priva, pero no tawata tin niun momento cu un hende a evalua esaki y con ta bayendo, si realmente e trahadornan ta contribuyendo, si realmente dunador di trabounan ta cumpliendo y tambe con ta bayendo cu e fondo aki cu desde 2013 a acumula y siguramente ta un fondo miyonario actualmente, pero te ainda nos no sa algo di esaki. Dus mi ta informa pueblo cu aki un par di dia nos ta bay tin e organisacion di asegurado of di aseguro na Aruba pa bin duna un presentacion over di e kico ta a para di e ley akinan y con nan ta. ya, kon nan ta duna kontenido na e lei aki, kuantu trahadó ta kai bou di kada un di nan, kiko ta pasa ora un trahadó stòp na un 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 negoshi òf un kompania anto bai over na un otro kompania, kon ta pasa ku e fondonan ku a akumulá ku el a kontribuí na e asegu e kompania di aseguro einan, si e dunadó di trabounan tambe ta kumpliendo kabalmente ku nan kontribushonnan. I pa nos wak tambe kiko ta e konsekuensianan te aki un par di aña ora ku e persona akinan mester a bai ku penshun. Resientemente a sali e desishon di hues kaminda señor Andy Cruz a pèrdè su kaso kontra Ernst Young relashoná ku e kaso di loto pa deporte. Nos di Telenotisia hiba un entrevista ku Andy Cruz tokante e desishon aki i e ta laborá lo siguiente. Ta corda na 2010 mi a wordo kita for di loto e tempo ey. A tuma hopi aña cana un trayecto pa cumsa un caso contra Ernst de Jong, esun cu a skirbi den rapport den e caso aki. E caso ey nos a gane den hoger beroep, nos a gane den cassatie, unda cu den cassatie nan a vernietig e rapport ey, pasobra ta basa riba e rapport ey e huez na 2010 a tuma e decision. Anto ku mi por kòrda den e último vònes di kasatsi ta bisa okey ku tin daño, no, schade, si, pero ta bira un otro kaso pa bo bai claim un tipo di schade. Dus e kaso ei nos a kumsa pone un aña i mei pasá segun mi, na final di dia pa un claim ariba Ernst Young. Ernst Young a hinka loto aden di vrijwaring bek, dus ei ta algo hurídikamente kon nan a atendé ku esei. Anto ariba e caso ey ayera a bin un sentencia, nos a spera e sentencia den augustus ongeveer, mi a worde splica, dus yera mi a worde tiki sorprendi cu e sentencia. Mi no a haya chens di pasa esey completo, ta yera tardi, nos tabata druk te anochi cu otro actividadnan, awe mi ta ocho or kiden, ora den un break lo mi combersa cu abogado riba e parti aki, un cos ta sigur cu nos lo bay koke beroep, nos a gustuma di cana bo camindanan legal cu bo tin, so e ta conta pa nos y pa tegenpartij, bo por bay hoge beroep y despues cassatie. Ta se trayecto un tiki mas largo. Algo si cu mi ta lamenta, mi ta bisa voorop, cu tur respet, e mesun huez cu a atende e caso na 2010, den e caso aki cu a atende cu e caso dia cu nan a move mi for di trabou, el a baha cu pensioen despues, el a bin bek Aruba riba contract, anto den e caso di schade, e mes ta tuma e caso, e mes ta duma un decision. Nos ta haci esey tog un tiki conflictivo, mi ta bisa hopi rustig, pero nos lo atende esaki cu abogadonan, nos lo bay hoog beroep, nos lo cana e camindanan cu ley ta duna tur ciudadano y contrapartidonan pa cana. Nos ta gustuma caba un ta algo cu ta diawe ta andando, tin diescuater aña andando, entonces aña si anda un aña y medio, dos aña mas, it's ok. No, no ta solamente cu e retiro, e caso aki ta schadevergoeding. Dus ora bo a gana na cassatie, bo por a cobra un X suma, Ekspertonan a traha un suma kiko lo ta e daño, anto riba e bedrag ei a bai korte bek awor aki i riba esei e hues aki no a duna rason, al kontrario e mas kompradé el a pone gastonan ku e tegenpartij ya a paga den kunsamentu di aña aki òf ta aña pasá, el a agregá esei tambe, no ku bo tin ku pag'é mesora, segun mi ora bo bai beroep esaki lo kana su proseso normal, pero ta sumamente riba kaso pa kobra un schadevergoeding esaki ta. Dus for un kaso e ta Hangt af na e otro zaaknan, pero despues di cassatie unda bo gana y nan vernietig e rapport, nan a bisa ok, tin schade, pero e schade bo tin cu puso otro caso, esaki ta e caso aki. Y televidente e jackpot di Mega Plus ta sigui aumenta pasobra mañan djabièrnè kuater di juli ta bo chèns pa gana 875 mil florin ku Mena Mega y ku dos florin mas bo por gana e jackpot di 425 mil florin extra ku ta pone e jackpot miyonario bira e suma di un 1.3 miyon florin ku Mega Plus. I pa. I pero no ta esei so, pasobra pa djasabra awor sinku di yüli di Lotto kier a informá bo ku e Lotto sinku a bira 200,000 florin, esaki ku solamente kuater florin. Bo liña ta na awa i bo tin oportunidat pa gana e suma di 200,000 florin. Pues, kore awe mes kumpra bo Mini Mega òf bo Mega Plus Miyonario i e Lotto sinku i gana semper ku Lotto, e loteria di Aruba. Y sigur nos tur kier gana e suma miyonario aki di un punto tres miyon florin y por fin cumpli cu nos soñonan. Awa Angie abo subi riba caya y bo haci preguntanan diferente di nos ciudadanonan y puntra nan kico nan lo haci cu e premio gordo aki. Kico tabata nan reaccionnan? Wel Jen, mayoria di nan tabata tin e plan cla caba. Un ta ta bisa esey, otro ta ta bisa esey, pero e contexto eigenlijk ta den su totalidad cu nan a planea caba. Dus ban wak kico ta e reaccion di cu nos comunidad. E sorteo di Mini Mega Mega Plus a surpasa un miyon florin. Curiosidad, si abo ta e feliz ganador di e suma miyonario aki, kico bo lo haci cu e suma aki? Si bo gana e suma di un punto tres djabièrnè awor aki di Mini Mega, ki bo lo haci cu e suma aki? Mi ta invertí, kumpra par di kasnan, anto monta un trabou i par di bakansi. Kuminsá algo tipo normal. Hopi kos i enkurbí ku instansianan manera pa yuda muchanan i adiktonan tambe ambulante. Si bo gana e suma di un punto tres miyon di Mini Mega, ki bo ta hasi kuné? Ami? Ami lo ami lo kuminsá e promé Orthodox Church, Christian Orthodox Church na Aruba. Gloria na Dios semper. Bon guys. Paga mi cas. Compra auto nobo. Meu ko, paga tur mi konan. Yen apartament pone koe pa huur. Bay biaha. Si boso gana e suma di un punto tres miyon di mini mega, ki boso lo hasi kuné? Bon pregunta, mi no sa. Ya bravo? Spaar. Spaar. Si. Ok, bon opshon. Compartielo cu mi famia. Caballeros, si aboso gana e suma miyonario di un punto tres miyon awe djabièrnè anochi, ki boso lo hasi mesora? Yuda famia di biaha, di biaha mesora. I biaha souiso. Abo? I abo? Topa mi na Costa Rica. Loto Cambiando Bida a cambia bida di un persona cu e jackpot miyonario di kuater miyon i treshen i sinkuenta mil na februari. Djabièrnè awor, kuater di yüli binti binti i sinku, tin un oportunidat pa abo bira e segundo miyonario di binti binti i sinku ku e jackpot di Mini Mega na un miyon i treshen mil florin. Bo liña ta na awa? Kumpr'é djawe kaba, kumpr'é! Jen, Ama kumpra mi Mini Mega kaba, abo kumpra di bo? Mi ta bai kumpra mañan. Mi mi no mi tin chèns ainda, te ku mañan. Kumpr'é, kumpr'é. Televidente, mas aki rato tambe di un otro notisia, diferente instansia di e kadena hudisial a reuni huntu i kompartí informashonnan importante tokante e halt trayèkt. Tambe durante siman ku a tuma lugar e konmemorashon di abolishon di sklabitut, kaminda kultura, tradishon, moda i músika a resaltá den e kayanan di San Nicolas. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Pa awe esaki tabata tur, kuida e kurpa, kuida e mente i kuida e pensamentunan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Halt Aruba ta un trayecto nobo cu Reclassering a introduci na e hobennan entre 12 pa 17 aña. ku a haña nan mes envolví ku hustisia. E hóbennan aki lo bin na remarke pa asina atendé e halt trayèkt. I pa ku esei, resientemente a tuma lugar un konferensia kaminda diferente instansia den e kadena hudisial a reuní huntu i kompartí informashonnan importante ariba kiko ta enserá e halt trayèkt. Nos a kombersá ku Saraida Pemberton Leonard, direktora di Stichting Reclassering en Jeugdbescherming Aruba, ariba e trayekto aki. Nos tin un proyecto halt, eigenlijk e no ta un proyecto mas, e ta un halt traject, su nomber ta oficialmente Halt Aruba. Nos a bin cunele na binti binti tres den cual nos a eigenlijk draai un pilot cunele pa un aña y aña pasa binti binti kuater nos a lansa e proyecto aki pa Públiko en general konosé e halt. E halt ta un trayekto pa hóbennan entre diesdos ku diesshete aña, dus te ku diesshete aña, den kual ora nan kometé un delito delito relativamente leve, nan por bin na remarka pa hasi un halt trayekto. E halt trayekto ta pa eigenlijk na momento ku e hóben hasi e e kometé e delito ei, e ta un fout, e ta un promé biaha, anto e ora ei e su kaso ta wòrdu prosesá Na Jeugd en Zedenpolitie manda na reclassering, e hoben ta sigui e haltraject pa kuater luna y na momento cu e ronde af positivamente e ora su caso ta cera. Dus e no ta yega Ministerio Publico. Eigenlijk esey ta e meta mas grandi cu nos tini ta pa evita e hobennan drenta e circuito hudicial, e strafrecht, pa asina e e e no sigui glij af. Nos eksperensia ta ku ora hóbennan kuminsá ku delitonan leve i no tin intervenshon, e por sigui sigui te ora nan kometé delitonan mas pisá ku ya konsekuensianan mas negativo pa nan. P'esei eigentlik nos a bin ku e halt pa evitá esei. E weliswaar e delito mes ta leve i nos ke yud'é pa evitá drenta den e sistema hudisial, pero nos ta riparando mas i mas ku hóbennan tin hopi problemanan sosial. Nos ta yama nan multiprobleemgevallen. Anto e nannan ta unda nos ta eigenlijk concern over di esei, pasobra bo por evitá pa e bai den e sistema hudisial, pero e tin otro problemanan ku mester wòrdu eigenlijk getackled. Anto pa e motibu ei tambe nos a hasi e haltconferentie siman pasá, pa asina trese tur e departamentonan huntu pa nan por konosé mas in depth kiko nos a hasi durante e aña pa ku halt i tambe pa wak e problemanan kon nos ta tackle e vooral e multiprobleemnan. Halt ta derivá dor di e ta den un wetboek van strafrecht, dus e e nos trabou ta ankrá den e wetboek van strafrecht, dus e e Úniko kos ta ku halt no ta obligatorio, dus den sentido ku bo no por obligá un hende kumpli ku e òf kuminsá òf aseptá e halt. Pero e halt e no ta vrijblijvend tampoko, pasobra na momento ku bo kis pa drenta e halt trayèkt bo tin ku kab'é positivamente, si bo no kab'é e ora bo kaso ta bai bèk Jeugd en Zedenpolitie, anto ora e ta proses'é anto mand'é Ministerio Públiko i e hóben ta bai haña un strafblad, e ta bai haña un trayekto hudisial ku eindelijk nos kier evitá. E e e e parti legal e ta poni, e ta ankrá, dus awor ki nos kier sigui ku nele i eindelijk hasi ofisial pa ku Reclassering. Ademas, Joanne Ignacio di Stichting Reclassering en Jeugdbescherming Aruba ta splika e proseso una bes ku e hoben aseptá e trayekto di Halt Aruba i tambe ta pone énfasis ariba e ròl importante ku mayor tin den e kuestion aki mirando ku aki ta trata di un menor di edat. E halt ta un trayekto vrijwillig, pero no vrijblijvend. E hóben ta haña e opshon di skohe pa hasi e halt i na momento ku e hóben i su mayornan bai di akuerdo pa hasi esaki, na promé instante den e trayekto di halt nos tin ku siñalá, hasi un kòmbersashon, inventarisashon, ken ta e hóben i su mayornan eigenlijk ku nos tin nos dilanti. Pasobra bo no por bin ku un trayekto sin sa ken ta e persona ku bo tin bo dilanti. Una bes ku bira duidelijk ken ta e persona ku bo tin bo dilanti, e ta bira hopi mas duidelijk tambe kon bo por bo por asistí e hóben i su mayornan. Banda di esei bo tin e parti di e abilidatnan sosial, paso nos no ta solamente enfoká riba e parti di reflekshon, pero tambe nos ta bisa bo tin ku siña e hóben abilidatnan nobo, alternativanan nobo, komportashon nobo kon otro un hóben por bai om ku situashonnan difísil. Despues di esei bo tin e parti di restaurashon. Den e trayekto di halt nos ta kere firme den restaurashon. Kiko esaki ke men? Bo ta pone atenshon na e víktima, e. persona ku a kometé e akto kastigabel, den e situashon aki e hóben, e ta bai pidi un despensa na e víktima, pasobra e ta bira konsiente ku e daño ku el a hasi no ta pa e so, e tambe ta sufri konsekuensianan negativo, pero e ta wòrdu konfrontá ku e víktima tambe i e tin ku restourá e loke ku el a hasi robes. I e restourashon aki ta bai den diferente forma, un kombersashon di despensa, por tin trabou pa komunidat, pero tambe bo tin e parti ku ta pidi despensa na mayornan na momento ku no tin un víktima den e kaso. I finalmente nos ta evaluá e trayekto i wak kon e trayekto a bai. E mayor tin un ròl hopi importante, pasobra e trayekto di halt ta wòrdu ofresé na momento ku nan bai na JZP. E ta wòrdu ofresé na nan i e mayornan tin ku bai di akuerdo ku esaki. Na final di kuenta nos ta papia di minor di edat i mayornan ta keda pa lei responsabel pa e hóben. Dus e mayornan tin ku bai di akuerdo ku esei. Finalmente si e hóben no ke koperá esei lo mustra den su komportashon, sea ke no ta motivá òf e hóben mes ta bisa ku e no ke kontinuá. I ainan e ta bira difísil pasobra bo tin situashon por ehèmpel unda ku un mayor sí ta bisa ku e ke pa e hóben sigui, I e hóben mes ta bisa ku e no ke sigui. Klaro, bo tin ku kòmbersá ku hóben i ku mayor pa wak kon bo por motivá e hóben pa e komprondé e importansia di e trayekto di halt. Por ehèmpel, si e kompletá e trayekto di halt positivamente, e no ta haña un strafblad i su papel in bon kondukta ta keda limpi. I esaki ta afektá su futuro di un manera positivo. Dus una bes ku bo enfatisá e importansia di e trayekto di halt i kon E hóben por benefisiá di esaki, bo ta mira si ku hóbennan ta kambia i nan ta hasi nan bèst pa nan kompletá e trayekto. Ora ku e trayekto di halt terminá i e hóben terminá esaki positivamente, nos ta manda un karta na JZP pa informá e hóben ku e hóben a terminá e trayekto di halt positivamente. Na momentu ku durante e trayekto di halt, por ehèmpel, un verwijzing tuma lugá na un instansia, Por ehèmpel sea skol òf sosiale zaken, e personanan aki tambe lo wòrdu informá. Si mayornan bai di akuerdo ku nos mag informá nan, pasobra esei tambe ta hopi importante, e ora ei nos lo informá e personanan envolví ku e trayekto a kaba positivamente i ku e hóben su kaso a sera. E evento di conmemoracion di abolicion di sclavitud ta tuma lugar dia prome di juli dilanti Culture Café na San Nicolas. Un publico grandi a asisti na e evento aki organisa pa Plataforma Nacional Herencia Sclavitud na Aruba, esta PNHSA, caminda cultura, tradicion, moda y musica a resalta. Shirley Keynes, cu ta e vicepresidente dje fundacion, ta conta nos mas di tur loke ta tin na e evento. Pensa ta ke men plataforma Nacional Herencia di Sclavitud na Aruba. Nos ta trece e actividad di conmemoracion y celebracion di un di juli di Abolition. Dus nos ta honora y conmemora nos ancestorsnan. Nos a trece diferente gruponan, gruponan di Surinam, di Sint Maarten y tambe Aruba. pa selebrá i onorá nos dia di selebrashon. Nos ta gradesí nos sponsornan ku ta sede Un masha danki. Sin boso nos no por a logra asina leu. Nos a gradeci Suriname Airways. Nos a gradeci e Slavery Commemoration Committee tambe cu nos por a logra tur e actividad. Danki. I aki un rato na hemisferio nort ta hasi kalor i na hemisferio zuid ta un friu ekstermo. Esaki ta komun p'e temporada aki. Un djis nos tin mas esaki den nos segmento internashonal i tur esakinan i mas na kaminda. New Superstay Teddy Tint from Maybelline New York. Blurred mattes, no transfer. Up to 12 hour wear and a plush feel. New Superstay Teddy Tint, Maybelline New York. Den Nos Bario ta conta bo caracter di e bario, su historia y cultura. Den Nos Bario a traves di Telearuba, no perde! Y den nos segmento internacional, ola di calor ta azotando varios ciudad na Hulanda cu temperaturanan cu a yega mas cu 30 grado Celsius. Mientras tanto, na otro banda di mundo ta experienciando un friu extremo, specialmente na Argentina, caminda temperaturanan ta bou di zero grado y cu bientonan un tiki mas fuerte cu normal. Aldrich Werleman cu e detayenan. Hulanda ta pasando dor di e promé ola di kalor den tres aña. Esaki a pone ku e Sentro Meteorológiko a emití un alerta kolor oraño pa kalor ekstremo pa e region sùit di e pais. Desde siman pasá kaba, Meteo Hulanda a anunsiá ku temperatura na De Bilt a surpasá 30 grado Celsius. Esaki tabata e di sinku dia konsekutivo di temperaturanan haltu ku a kumpli ofisialmente ku e kriterionan pa un ola di kalor na nivel nashonal. Esaki tambe ta e di 31 ola di kalor ofisial na Hulanda for di e tempu ku a kuminsá registrá e temperatura na nivel nashonal na diesnuebe sero un. E ola di kalor di mas largo ku a keda registrá na De Bilt a dura diesocho dia, esta for di bintinuebe di yüli te ku diesnuebe di ougùstùs di diesnuebe setenta i sinku. Segun e Sentro Meteorológiko, lo deklará un ola di kalor nashonal ora temperaturanan na De Bilt yega por lo ménos 25 grado Celsius pa sinku dia konsekutivo, ku por lo ménos tres di e dianan ta surpasá 30 grado Celsius. Mientrastanto, Meteo di Hulanda a emití kódigo orañe pa kalor ekstremo den provinsianan ku ta keda den e parti sùit di Hulanda, ku ta Noord-Brabant, Limburg i Gelderland. E agensia a admití sí di e peligronan pa salud, partikularmente pa adultonan mayor i personanan vulnerabel, ku ta inkluí deshidratashon i kansansio pa motibu di e kalor. Den e resto di e pais, e kódigo gel ta keda na vigor, indikando kondishonnan potensialmente peligroso, pero ménos severo. Mientras tanto e siman di mas friu a yega Argentina kaminda a eksperensiá temperaturanan di min shete grado Celsius huntu ku sneu na e siudat di Buenos Aires komo tambe na otro siudatnan di e pais. A sinti e fenómeno aki tambe na Brasil, Bolivia, Chile i Uruguay. Nos kolega meteorólogo Fernando Cofesore di Aretiar Argentina tin informe. Una intensa ola de aire frío de origen antártico está afectando en este momento el territorio nacional. Hablamos de Argentina, donde las temperaturas se han derrumbado notablemente con la entrada de esta masa de aire frío. Hoy en la ciudad de Buenos Aires amanecimos con un grado bajo cero, mientras que los alrededores de la ciudad de Buenos Aires tuvieron valores de temperatura de hasta menos 7 grados. Son valores poco comunes durante el invierno, pero suelen registrarse cuando las masas de aire frío de origen antártico llegan prácticamente en línea recta desde el polo hacia la región central del país. Muchas localidades, muchas provincias están con heladas matinales y esto tiene que ver con el fuerte frío que está ahora afectando gran parte de la República Argentina. Y vale la pena destacar que hemos nevadas en lugares poco frecuentes, como por ejemplo la provincia de Buenos Aires, zona de la Sierra de la Ventana, Tandil e inclusive en la costa atlántica, en la ciudad de Miramar ha caído una cantidad de nieve importante y el frío es intenso a esta hora en gran parte del país. El frío logró llegar inclusive del otro lado de las fronteras. Está llegando al sur de Brasil, a Bolivia, también a Chile y parte de la República Oriental del Uruguay. El frío llegó para quedarse por unos días y aparentemente recién esta situación va a comenzar a cambiar desde el día jueves, cuando el viento pega un giro al sector norte y las temperaturas de a poquito vuelvan a los valores normales para el mes de julio. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te otro bia.